Déwa Ratu, para anom-anom, para alit-alit, cenik kelih tua bajang pada padampiak miarsayang acarané puniki. Titiang i tua mawali malih tangkil ring ajeng Ida Dané sareng sami. Sadurung titiang nglanturang matur, lugrayang titiang ngaturang pangastungkara, panganjali. Om Swastiastu. Wih, Déwa Ratu, mawali tua polih ngrauhin acara Bali Pakedék, Bali Pakenyum puniki madasar antuk manah sané subakti lascarya ri sajeroning ngupapira basa Baliné. Déwa Ratu, dija takadén merdah, tusing ada ngenah uling tuni, merdah panak nanang cai merdah. Péh, Déwa Ratu Nanang. Gih, dija lané cai merdah? Né kadunga icang ngorahin pisaga nanang, wadiné ngonagih malajah basa Bali, né madan basa Bali alus bagian anggota tubuh kéné. Men suba cai ngorahin merdah, suba nah, sakéwala ada né bingungan icang nah. Ané makada bingung apa merdah? Basa Bali anggota tubuh uling sirah nganti apa adané pungsed, nganti getih, nganti tulang, suba korin nah. Men ané takonang cai, bagian betén, batis utawi cokor, ondén nah. Unak kondén, orin nanang cai beneh kondén cai bisa merdah. Oh, men jani orahin ake icang nah. Jani suba nanang lakar ngorahin cai merdah, ané ada di batisé, ané ada di cokoré merdah. Apa to nah? Né ada madan pa. Pané apa basa Bali alusné nah? Pané basa Bali alusné madan pupu utawi pa. Oh, kéto nah, beneh. Men yén basa Indonesiané nah, basa Indonesiané madan paha. Oh, pih Déwa Ratu, men apa benang betekan batisé nah? Yén betekan batisé basa Bali alusné madan wetis. Yén basa Indonesia madan betis dah. Oh, kéto nah, beneh. Men yén entud nah, yén entud basa Bali alusné madan jejengku. Oh, jejengku adané. Beneh saja merdah. Yén basa Indonesia madan dengkul. Pih, Déwa Ratu Nanang. Yén jerijin batis apa adané merdah? Jerijin batis apa adané? Yén jerijin batis basa Bali alusné madan angguri. Yén basa Indonesia madan jari kaki. Wih, Déwa Ratu. Men yén matan batis dah. Yén matan batis apa nah? Yén matan batis, basa Bali alusné madan socan suku. Wih, Déwa Ratu, socan suku basa Bali alusné. Yén basa Indonesia madan mata kaki. Oh, mata kaki to. Beneh saja merdah. Men né jani ada benang? Ada bén merdah. Telapakan batis apa koné basa Baliné merdah? Yén telapakan batis apa nah? Yén telapakan batis basa Bali alusné madan petala. Oh, petala adané. Beneh saja merdah. To makejang suba ada di awak cainé merdah. To makejang suba masih orahin nanang tekén cai. Né cén basa kapara, né cén basa alus, kéto masih basa Indonesia merdah. Wih, Déwa Ratu Nanang, jeg suksema nang, né suba nyak ngorahin icang. Ba nyak icang masih malajah nang, malajahin né madan basa Baliné nang. Beneh saja, yén cai suba nyak malajahin basa Bali, demen nanang nah. Demen nanang nepukin cai, demen nanang ningehang cai nyak malajah basa Bali. Yén cai tusing nyak malajahin basa Bali, nyén lakar orin malajahin merdah? Yén cai buin mani mara cilekat, nganti ci kelih, sing taén ci ngorahang basa Bali, idup cainé di Bali, nu tetep ci ngorahang basa Indonesia, ci madan durhaka tekén orang tua cainé merdan. Durhaka tekén orang tua, beneh. Durhaka tekén mémén cainé ané nglekadang cai merdan. Wih, Déwa Ratu. To pinaka ciri sih kéto, Nanang. Cirin iraga lekad to merdan. Lekad iraga di Bali pasti nawang patut. Nawang né madan basa Bali merdan. Wih, Déwa Ratu, Nanang. Nah, nén suba kéto, Nanang, jalan jani nang. Apa adané to mapamit tekén ring Ratu Ida Dané sareng sami, Nanang. Beneh, merdan. Kanggoang monto malu merdan, jani mapamit malu ring Ratu Ida Dané sareng sami. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami, wantah sapunika titiang I Tua sarengin pianak titiang nyarengin acara Bali Pakedék Bali Pakunyum puniki. Minab wénten kirang langkung atur titiang, titiang nunas agung rena pangampura, pinaka wasananing atur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.